Bydd y fideo yma'n mynd â chi drwy gam olaf y broses ymgeisio, gan gynnwys cael ail-lofnodwr ar gyfer eich cais, ac wedyn cyflwyno'ch ffurflen i Chwaraeon Cymru. Mae rheoladau i Chwaraeon Cymru'n dweud bod angen 2 llofnod ar ffurflen cais am grant. Mwyn cael hyn gyda'r system ar-lein, bydd rhaid i chi ddewis ail-lofnodwr o'ch sefydliad sydd ar awdurdod i weithredu fel ail-lofnodwr ac sy'n gallu cymeradwyo'r eich cais yma. Ar y dudalen yma, rydyn ni'n gofyn i chi nodi gwybodaeth gyswllt yr ail-lofnodwr. Wedyn bydd rhaid i chi cadw a chau eich cais. Bydd hyn yn mynd â chi i'r sgrin manylion ymgeisio ac yno bydd gennych chi opsiwn i gweld neu argraffu eich cais. Cliciwch ar y botwm yma i lawrlwytho fersiwn PDF o'r cais. Wedyn, bydd rhaid i chi anfon copi ar e-bost o'r PDF at eich ail-lofnodwr ar gyfer ei gymeradwyo. Mae templedi e-bost ar gael ar gyfer hyn gan drwy glicio yma ar y dudalen datganiad yr ymgeisydd. Bydd rhaid i'r ail-lofnodwr ateb gan ddefnyddio'r templed e-bost yma rydych chi wedi anfon ato i ddangos ei bod wedi cymeradwyo'r ffurflen gais. Rhaid i Chwaraeon Cymru weld y llwybr e-bost mwyn dilysu bod yr awdurdodiad hwn wedi ei digwydd. Mae 2 ffordd i roi y dystiolaeth yma i Chwaraeon Cymru. Mae'n posib cadw'r e-bost yma ochr yn ochr ar neges wreiddiol allan o'r cyfrifiadur ac wedyn atodi hon fel dogfen ar dudalen datganiad yr ymgeisydd. Neu, yr ail opsiwn ydy tynnu sgrin lun o'r lwybr e-bost wedi atodi fel dogfen. I weld sut i dynnu sgrin lun drwy defnyddio'r system wahanol, ewch nôl i wybodaeth sut i gwblhau eich ffurflen gais. Ar ôl i chi atodi tystiolaeth eich ail-lofnodwr yn llwyddiannus, ac os nad oes unrhyw gamgymeriadau dilysu ar y ffurflen, cliciwch cadw a chau. Bydd hyn yn mynd â chi i sgrin manylion eich cais a nawr fe fyddwch chi'n gweld yr opsiwn i gyflwyno ar ochr chwith y sgrin. Ar ôl clicio cyflwyno, bydd Chwaraeon Cymru yn danfon e-bost gyda rhif cyfeirnod i gadarnhau eich ffurflen gais. Os na fyddwn ni eisiau mwy o wybodaeth gennych chi, fe fyddwn yn cysylltu â chi yn fuan i gadarnhau'r canlyniad eich cais.